Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Weh, Pedro, molor aja kerjaan lo. Ini doang ah. Puasa kagak lo? Puasa, ganggu aja lu ah. Puasa kerjaan lu molor doang. Ngantuk. Bangun, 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 bangun. Bangun, udah ajan, denger ajan kalau ke musola yuk. Bangun, bangun. Ya, lu ke musola juga kalau bulan puasa doang, doang lo. Ya, dikasih tahu. Orang kalau puasa kerjaannya molor doang gak dapet pahala. Bangun. Ah, sok tahu lo. Buruan, bangun, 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 bangun. Ikut gua ke musola, ayo. Jangan molor doang. Buru, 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 buru. Ganggu aja lu, ah. Bentar lagi komat. Ayo, ayo. Lemes ini, Rong. Udah, sama gua, sama gua. Ngantuk. Aduh. Sama gua, ayo, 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 ayo. Musola, ke musola, ke musola, ke musola. Ngantuk. Sholat ngantuk. Dulu ah. Ya, dia molor lagi. Lu tadi di pos molor lo, di musola molor lagi lo. Puasa molor mulu, we. Soalnya mama sayur kiong kali dia. Dia bedanya ada sayur kali kali dia. Bangun lu. Molor doang kerjaan. Ada apa ini ribut-ribut suaranya sampai kedengeran ke dalam ini? Si Pedro puasa molor mulu kok kerjaannya. Ngantuk, Ustaz. Gitu ya. Ya, kita duduk dulu sebentar ya. Harus makan sama pecak jantung pisang kali dia ada sahurnya itu. Jadi begini Bang, kita nih bersyukur umur kita disampaikan oleh Allah kepada bulan suci Ramadan, bulan yang penuh dengan kemuliaan yang dikhususkan oleh Allah untuk umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Memang ada satu keterangan yang menyatakan bahwa naumus shaim ibadah. Tidurnya orang yang berpuasa itu termasuk ibadah. Tapi bukan berarti kita puasanya tidur melulu. Subuh tidur, bangun zuhur, zuhur tidur, bangun asar, asar tidur, bangun-bangun subuh. Kan nggak buka tuh ya begitu ya. Nggak kebagian sahur juga begitu. Nah, kita manfaatin ini keistimewaan yang Allah berikan. Sebab orang yang puasa melaksanakan ibadah wajib di bulan puasa dilipat gandakan pahalanya oleh Allah sampai 7 kali lipat. Kalau kita mengerjakan ibadah sunnah di bulan Ramadan, pahalanya sama dengan pahala melaksanakan ibadah wajib di luar bulan Ramadan. Kan ini luar biasa. Makanya di bulan puasa ini jangan tidur melulu, jangan tidur melulu. Tidur, orang lagi dijelasin sama Ustaz. Ngantuk, ntar aja, maghrib aja. Ini. Marhaban ya Ramadan, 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 marhaban ya.